سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شهد الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم تكرمنا من بالفهم وتوضح لنا ما أشكال حتى يفهم إنك أنت تعلم ولا نعلم إنك أنت علام الغيوب. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله النبي المذهب للنسيان بنوره في كل لمحة ونفس عدد واسعه علم الله. وافتح لنا أبواب العلم وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم ومنور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت السماوات والأرض ونعبد برحمتك أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا فتاح يا رزاق يا عالم الغيب والشهادة وافتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة حتى على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء على الهدى والدلالة على الخير الذي وجل مرضات القرب وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الله قال الناقض الثالث اتقاء بشرتي رجل وامرأة كبيرين أجنبين. Bagian yang ketiga yang membatalkan, yang bisa menyebabkan membatalkan wudhu. Sebelum kita melanjutkan pembahasan tentang apa-apa yang membatalkan wudhu kembali, tentu tidak ada salahnya untuk memperbaharui niat kita i'tikaf di dalam ini masjid dengan niat nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid muddah iqamati lillahi ta'ala. Menyambung pembahasan tentang apa-apa yang membatalkan wudhu. Di antaranya kemarin yang bisa menyebabkan batalnya wudhu itu adalah keluarnya sesuatu daripada salah satu dua jalan, baik dari bagian kemaluan depan atau kemaluan belakang. Kemudian lagi di antaranya yang membatalkan wudhu zawalul aqli, hilangnya akal baik dengan sebab tidur atau yang lainnya. Kemudian yang ketiga an-naqidus tsalits, yang bisa menyebabkan batalnya wudhu, bagian yang ketiga yaitu attiqa'u basyaratay rajulin wa imra'atin kabirain ajnibayn min ghairi ha'il, yaitu bersentuhannya dua kulit antara laki-laki dengan perempuan yang besar yang ajnabi, artinya yang bukan mahram, min ghairi ha'il, dengan tambah ada yang mendinding atau menghalang. Artinya ketika bertemunya dua kulit, bersentuhannya dua kulit seorang laki-laki dengan seorang perempuan yang bukan mahram tanpa ada dinding atau penghalang, maka itu salah satu di antara yang bisa membatalkan wudhu. Di antara syarat-syarat hilangnya wudhu atau batalnya wudhu,
syurutun naqdil wudu'i bil ittiqa'i khamsatun. Syarat-syarat batalnya wudu atau hilangnya wudu dengan bersentuhan itu ada 5 macam. Yaitu yang pertama ayyakuna bil basyarah. Yang pertama yang bisa membatalkan wudu ketika bersentuhan itu adanya sentuhan itu bil basyarah dengan kulit. Artinya ada di antara sesuatu yang ketika bersentuhan antara laki-laki dengan perempuan yang bukan mahram itu, yang tanpa ada penghalat tadi, tidak batal wudu. Di antaranya jasana kharaja bihi, keluar daripadanya itu as-sinnu, gigi. Jadi ketika seorang laki-laki, misalnya laki mencapai gigi bini atau bini mencapai gigi laki, maka kada batal wudunya. Tuh, sekalipun giginya gigi asli, ya kan? Apalagi misalnya nang dijapainya gigi palsu, tentu lebih lagi tidak bakal membatalkan wudu. Tapi jelas semalam nak apa coba dijapaian gigi lah, ya kan? Kayak kurang. Cuman itu di antara hukum yang menyatakan ketika seorang laki-laki yang sudah dewasa atau bini-bini yang sudah dewasa itu yang bukan mahram, ketika menyentuh bagian gigi sekalipun tanpa ada dinding atau kain atau sesuatu yang menghalangi, maka ketika mencapai gigi itu tidak membatalkan wudu. Kemudian lagi di antaranya wal-dhufru dan kuku. Di apabila japaian kuku, misalnya laki lawan bini japaian kuku, maka itu pun kadang membatalkan wudu juga. Wasya'ru, dan satu di antaranya apa? Rambut. Lamunnya dua laki bini misalnya hendak berjapaian bagian rambutnya, maka itu pun tidak membatalkan wudu juga. Jadi tadi apa? Satu di antaranya yang tidak membatalkan wudu ketika bersentuhan antara laki-laki dengan perempuan yang bukan mahram dan tanpa ada penghalang, di antaranya yaitu menyentuh bagian gigi, kemudian kuku dan rambut. Selain daripada itu berarti apabila bersentuhannya seorang laki-laki dengan perempuan yang bukan mahram dan tanpa ada penghalat, maka wudunya itu batal. Kemudian syarat di antara syarat yang 5 itu ikhtilaful jinsi, berbedanya jenis. Fala naqdha bainal mar'ataini warrajulaini, maka tidak membatalkan wudu antara dua orang laki-laki, dua orang perempuan dan dua orang laki-laki. Artinya lamunnya lelakian lawan lelakian berjapai bersentuhan, tentu tidak membatalkan wudu. Atau bini-bini dengan bini-bini misalnya, itu pun tidak membatalkan wudu. Wa kadzalikal khuntha
lisyakki, dan seperti itu pula al-khuntha itu banci. Cuman ini bancinya, bancir ujar orang Banjar itu bancir nang asli. Maksud bancir nang asli itu nang mana mulai lagi dilahirkan seseorang itu sudah mempunyai, diciptakan Allah Ta'ala mempunyai dua kelamin, ya kan? Asli mulai lagi lahir sudah ada dua kelamin nang ada pada dirinya, itu khuntha nang asli. Kalau nang di wadah kita nang ada ini kadang-kadang apa jarang tuh bisa jadi disambat wanita jadi-jadian, ya kan? Ngaran malam Wiwin, siang Wawan. Nah itu lamunnya jelas kemaluannya laki-laki, sekalipun postur tubuh atau raut wajah pakaiannya bini-bini tetap membatalkan wudu. Karena apa? Karena jadi yang dimaksud dengan khuntha atau banci di sini memang asli dari bawaan sejak lahir. Lalu nang kayak apa aja menentukan lakian kah binian kah? Nah, di antaranya fuqaha menyatakan apabila memang terjadi hal tersebut, dan itu kadang mustahil lah. Kadang mustahil ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menampakkan kemuliaan, kesempurnaan, kemampuan zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, di antaranya menciptakan mungkin satu di antara makhluk-makhluk Allah Ta'ala itu ada di antaranya yang mempunyai kelamin dua, berkelamin dua. Nah, kayak apa membedakannya, laki-laki kah bini-bini kah anak nenek? Pertama dilihat daripada fungsi penggunaan kelaminnya tersebut. Apabila kencingnya yang berfungsi itu bagian kemaluan laki-laki, maka dinyatakan seseorang itu laki-laki. Apabila fungsi yang berlaku ketika kencing kemaluan perempuannya yang berfungsi, maka dihukumi seseorang tersebut tadi perempuan atau bini-bini. Kalau kada duanya panjang, siang kena nang lakian nang berfungsi malam. Nah condongnya pulang sifatnya kemana? Semakin apa ditunggu, untuk apa ditunggu untuk condong sifatnya, artinya lebih dewasanya ini kemana condong sifatnya itu, apakah banyak bakawan lawan bebinian atau lawan lelakian. Kemudian lagi diantaranya untuk memastikannya itu bisa dari bagian dadanya. Setelah seandainya terjadi itu diantaranya saja. Walhasil apabila ada terjadi kayak itu, maka lain halnya operasi itu merubah daripada ketentuan Allah. Sekarang mungkin di akhir zaman ini saking banyaknya orang-orang yang pintar, lalu akhirnya kawan menciptakan merubah kemaluan yang asalnya lakian dirubah jadi bebinian. Misal ya, sekalipun ada juga yang itu tentunya melanggar daripada kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jelas hukumnya haram, ya kan? Cuman seandainya juga terjadi, tetap karena fungsi nang asli itu dari fungsi nang berlaku lelakian, misalnya dirubah jadi bini-bini, tetap seseorang tersebut tadi dihukumi laki-laki.
Yang ketiga di antara syarat yang 5, ayyakuna kabiraini, bahwa ada keduanya nang laki-laki dengan bini-bini tadi sudah dewasa, artinya lebih sudah beranjak dewasa, kaitulah. Balagha hadda syahwah, balagha hadda syahwah, yang mana kedua kabirain yang orang nang dewasa tadi itu sudah sudah sampai keduanya itu daripada batasan-batasan syahwat secara urfan, secara urfi, secara kebiasaan. Nah, maksud dengan kabir yang besar yang dewasa tadi nang secara uruf dan secara kebiasaan. Dan bihaitu law ra'ahuma sahibut tab'is salim lashtahahuma lizawaji wa illam yakuna bil ghain bi ihda alamatil bulugh tsalatsah. Di antara cirinya orang yang kebiasaan itu, seandainya ada yang melihat di antara satu dua nang bini-bini laki-laki tadi yang memiliki tabiat nang selamat, nah artinya kebiasaan nang standarnya orang, ada sifat, ada timbul rasa malu, ada timbul rasa malu. Nah, untuk mempermudah itu, sebagian di antaranya ada yang menyatakan tentangan hadd syahwah ini, batasan adanya timbul syahwat itu. Ada yang berpendapat sebagian ulama kita ketika anak itu sudah berumur 5 tahun. Ada juga di antara ulama kita yang berpendapat batasan timbulnya syahwat seseorang anak itu ketika berumur 6 tahun. Ada juga yang berpendapat ketika umur 7 tahun. Kenapa ada perbedaan pendapat seperti itu? Ya karena di antaranya memang tabiatnya kan anak itu kan kadang-kadang tergantung kedewasaan dari segi pemikirannya. Apalagi namun sudah umur 9 tahun, itu jelas telah. Di dalamnya kita nih bersalaman lawan kananakan bini-bini misalnya yang umurnya sudah masuk 7 tahun, itu dikhawatirkan bisa membatalkan lawan wudhu kita apabila kananak itu tadi bukan termasuk di antara mahramnya kita, artinya bini-bini yang ajnabi tadi. Sama misalnya kita mengambil anak angkat, gaddalallah, mungkinlah dalam keadaan kondisi kehidupan diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah berapa lama berumah tangga, kemudian belum diberikan kepercayaan anak, lalu akhirnya karena saking hendaknya anak mengambil atau meminta, menjadikan anak asuh atau anak angkat. Nah, itu anak angkat tetap hukumnya yang berlaku, yaitu ajnabi, orang lain lawan kita. Jadi seandainya anak tersebut bini-bini yang kita ambil, maka ketika mulai beranjak dewasanya antara umur 5, 6 atau mungkin sampai 7 tahun tadi, nah itu membatalkan wudhu kita. Ya kan? Lamunnya lelakian berarti bisa membatalkan wudhu istri kita. Nah, jadi ada baiknya bagi kita yang mungkin ingin mengambil anak asuh itu ada keterbukaan. Ya kan? Ada keterbukaan. Jadi kada mahadang inya hendak kawin hanya berpadah. Ini sudah mulai inya kau memikirkan sudah dianggap dewasa, sudah bisa membedakan yang mana yang anunya, lebih baik ada keterbukaan bahwasanya kami ambil dari atau kami minta dari seseorang misalnya. Ada kayak yang dipelen-pelen dalam sudah hendak kawin hanya. Nah itu
sedikit ada pemburaman masalah hukum jadinya. Mulai lagi halus diambil dan sekalipun tujuannya baik, tapi di situ kadada dikisahkan tentang kayak apa masalah sembahyangnya seandainya inyabah. Nah ada paling mbah sudah hendak dikawinakan hanya kepada bahwasanya ikam ini bukan anak anak kandung kok. Walhasil apa? Anak angkat tadi itu kada termasuk di antara nang mahram. Artinya wajib apabila bersentuhan tangan dengan atau bersentuhan kulit dengan anak angkat tadi pun wajib berwudu juga seandainya hendak melaksanakan ibadah sholat yang lainnya adalah. Ayyakuna adanya bahwa adanya yang keempat ayyakuna ajnibayin, bahwa adanya yang keduanya tersebut laki-laki dan bini-bini itu ajnabi, artinya ay laisa bainahuma mahramiyah, bukan di antara keduanya tersebut tadi ada hubungan mahram. Nah, hitungan yang mahram di sini ada 18 totalnya. Sab'atun minan nasabi, 7 diantaranya dengan sebab nasab atau keturunan. 1 diantara 7 wahiyal yaitu ibu bagi kita laki-laki adalah ibu kita itu orang yang jelas sudah mahram bagi kita. Artinya seandainya bersentuhan tangannya kita dengan kulitnya kita dengan ibu itu tidak bakal membatalkan wudu kita. Lain halnya mama angkat, ya kan? Wal bint, dan anak perempuan bagi kita yang laki-laki. Wal ukhtu, dan saudari atau dingsana bini-bini. Wal ammatu, dan bibi atau saudari dari ayah, acil dingsana abah. Wal khalah, dan acil dingsana mama. Wa bintul akh, keponakan dari saudara laki-laki. Wa bintul ukht, dan saudari atau keponakan bini saudari dari bini-bini. Jadi yang pasti mama atau abah, kemudian anak, jakanya bahasa kita tuh kuitan, ya kan? Kuitan kita nang lalakian nang babinian adalah. Kemudian anak-anak kita, kemudian lagi saudari dingsana kita nang bini-bini, acil dingsana abah, acil dingsana mama. Kemenakan kita baik nang laki-laki atau nang bini-bini. Kemudian lagi nang seumpamanya, yaitu sab'atun minar radha, 7 juga di antara nang seumpamanya itu kananak nang mana saudara sesusu. Apabila ada seorang anak nang mana anak tersebut disusui oleh bini kita, sebelum umur 2 tahun, kemudian sampai dalam riwayat kalau kada salah itu dalam kitab dipadahkan berapa 4 kali kanyang, ya kah? Alhasil umurnya sebelum 2 tahun dan kita susui,
Nah, jadi mungkin seandainya hendak mengambil anak angkat tadi, lamunnya disusui oleh bini kita, mau lagi bayinya misalnya diambil disusui oleh bini kita misalnya, nah itu bisa jadi anak susu, ya kan? Nah itu sama hukumnya bagikan anak tadi kayak anak kita seorang, dan berlaku juga lawan sanaknya nang sesusu lawan inya. Tapi bagi nang nyusul lawan bini kita aja lah, lamun nang di luar lang ding sanak bayi tadi misalnya adanya bisian kakak atau ading, tapi ading atau kakaknya tadi kada umpat menyusul lawan bini kita, maka itu kada masuk. Jadi inyanya aja nang umpat menyusul lawan bini kita tadi, itu nang saudara sesusu tadi telah. Kemudian lagi wa arba'atun minal musaharah, 4 diantaranya itu karena adanya hubungan perkawinan. 1 diantaranya ummuz zaujah, ibu daripada istri kita, artinya mama mintuha, ya kah? Mama mintuha kita. Nah itu kada batal wudu kita bersalaman lawan mintuha. Bahkan pintangan mintuha ini kada ada istilah mantan. Maksudnya apa? Seandainya terjadi perpisahan antara suami dan istri, ya kan? Setelah berhubungan beberapa tahun misalnya, kemudian karena faktor apakah pisah antara laki bini, nah hukum mertua itu tetap berlaku. Jadi kada ada istilah mantan terhadap mintuha. Ya, sekalipun misalnya kita sudah pisah lawan anak sidin, lawan mintuha tetap hukum berlaku. Artinya kada ada istilah mantan. Jadi seandainya bersentuhan antara dua kulit minantu lawan mintuha tadi, kada batal wudunya telah. Kadang-kadang ada nang takutan bersalaman lawan mintuha, ulun lagi wudu maejan. Ya. Nah, itu berarti nampak benar kada memahami dengan apa nang membatalkan wudu tadi. Dan ini pernah terjadi, ada di antaranya orang nang diserahi mintuha nang dering stroke. Jadi nang bini ini izin lawan nang laki bahanjinya karena ding sanak ulun kadada nang kawannya maharagu mama, atau bagantian sudah tuhuk nang kakak maharagu nang adingnya pula, lalu izin lawan nang laki halinya. Jadi jangan nang laki ini kada apa-apa, mamaku mama ikam juga, padahal menyatakan nih mamaku ya mama ikam juga. Tapi subhanallah, jadi seorang nang bekesahnya lah jadinya mau kadamu ulun jenang mah menggendong sin banyak hendak ke kamar mandi hendak mah, cuman ya tadi sini mau kadamu lah mun sudah ulun bodoh kada hendak lagi ulun. Nah ijil kenapa? Batal kalajar inna lillahi inna ilaihi raji'un. Nuhun mintuha dipadahkannya bah batal jadinya. Sudah hendak subuh sudah hendak menggawi sembahyang subuh ulun mau kadamu mimbahkan sembahyang subuh tu panglah nyunakeun mah. Nah itu pernah terjadi telah. Artinya apa? Ya itu karena kurangnya pengetahuan sampai akhirnya mintuha itu pun dianggapnya bisa membatalkan wudu juga. Ummuz zaujah adalah. Kemudian lagi diantaranya bintuz zaujah, anak daripada istri kita. Artinya anak
anak tiri, ya kan? Anak tiri beda dengan anak angkat. Anak tiri misalnya kita kawin lawan janda beranak 3 misal, bahkan janda itu bukan cuman disantuni aja, harus dinafkahi juga, ya kan? Misalnya karena dia hendak menafkahi anak-anak yatimnya, nah jadi kita kada kawa juga telah menilai orang yang apa ngarannya, misal orang yang kadang-kadang ada kawin sampai 2-3 ikong, kada kawa kita mah memandang secara zahir apa dasar mata keranjang, belum tentu, ya kan? Bisa aja niatannya hendak meringankan si bini-bini nang bisin anak 3 tadi, ya kan? Kita ini kadang-kadang bisa menghukumi secara zahir, kadang-kadang langsung situ sini menyatakan, misalnya ada orang mati bini, orang mati bini belum lagi 100 hari, menyatus nih belum lagi, artinya kubur bini nih tanah gin masih basah, sudah kawin pulang ya kepupurunan. Jadi kita nang menilai kepupurunan sedih nang merasa akan tak, siapa tahu bini sedih itu nang meninggal tadi garing bertahun-tahun sudah, ya kan? Angkas 5 bulan giring-giring kira-kira tak pian nang sebab misalnya nih, misal naudzubillah, mudah jangan sampai bang lah, misalnya kita sebagai laki, sebagai suami diisian bini 5 bulan garing kada kawa di apa-apai, nyaman lah. Bini meninggal misalnya kan ngar 5 bulan garing lawas tak lain ya kan? Jadi nang masyarakat ini itu bang kadang-kadang ketujuh bener menilai langsung situ-situ majar purunnya belum apa-apa, atau misalnya nang bibinian ditinggal mati laki, hanya benar tuntung masa iddah hari ini malamnya pernikahan ya liwar, sedang habis masa iddah tuh bebas, sayanya hendak kawin kah pula, kadang-kadang memandang siapa tahu di pintangan janda jadi ada anak-anak yatim yang perlu dinafkahi, iya kan? Artinya kadang-kadang kawan kita menilai seseorang itu nang hukum secara zahir nang kayak pernah ada di antara riwayat ketika seorang istri ditinggal oleh suami kerja, jadi nang laki bagawi jar nang laki bahari, maklum kada kayak kita pakai handphone apa segala macam, jadi yang laki hendak tolak bagawi bakasan lawan nang bini umanya, aku hendak tolak bagawi, selama aku bagawi jangan hendak keluar pada rumah, karena lengkap jangan sudah misalnya masalah makanan apa segala macam lengkap di rumah. Jadi jenong lagi dengan aku tuh lak bagawi ikam jangan kemana-mana, jangan keluar pada rumah, karena di daerah Arab itu kadang-kadang begawinya keluar sampai 2 bulan, model kayak baginda Nabi kan ketika membawakan dagangan, ya. Lalu akhirnya mbah laki tulak begawi kada sahabat datang utusan mahabarakan bahwasanya mama ikam garing kawitan nang bebinian nang tinggal lakinya begawi tadi, jarnya ampun maaf ulun kada kawa keluar pada rumah. Kenapa? Karena laki ulun sebelum mentulak begawi semalam berpesan, selama aku kada datang ikam jangan keluar pada rumah. Semakin banget garing beberapa kali utusan datang, tetap inya komitmen dengan perintah sang suami, jadinya ampun maaf benar ulun kada wani keluar pada rumah. Kenapa? Karena laki belum datang, dan pesan lagi selama aku belum datang ikam jangan keluar pada rumah. Sampai meninggal nang kuitan datang pulang utusan mama ikam meninggal, kalau dia hendak melihat untuk yang terakhir kali, jadinya kada
sampai dikuburakan kuitan tadi tatap kada kawajua. Tapi subhanallah apa? Berkat anak yang bakti terhadap suaminya tadi, dalam riwayat tersebut dinyatakan apa? Kuitan yang meninggal itu mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nang ianya napa pintang kisah ini? Masyarakat menghukumkan secara hukum zahirnya, kita genlamunya tahu itu bisa menyatakan jar kita dasar anak ada bakti lawan kuitan. Ya kan? Mulai kuitan garing sampai meninggal sampai dikubur ya tuh kada ada sing jengukan, kada ada meelangi sama sekali. Tapi subhanallah berkat baktinya dengan suaminya tadi, orang tuanya yang meninggal tersebut mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena memang ketika seseorang istri itu ketika seseorang anak perempuan itu menjadi istri daripada seseorang, hak tanggung jawab dan kewajiban itu berubah. Yang asalnya wajib bakti kepada kedua orang tua, ketika qabiltu nikahaha atau jar kita aku terima menikahi atau ulun terima menikahi fulanah binti fulan dengan mahar sekian, maka buku tanggung jawab itu berpindah tangan kepada sang suami. Makanya seorang istri itu lebih dianjurkan untuk bakti kepada suami ketimbang kepada kedua orang tua. Tapi tetap wajib bakti lawan kuitan, tetap wajib, cuman untuk seandainya utama yang lebih utama yang mana, maka istri lebih utama wajib bakti terhadap suami. Lain halnya para suami itu tetap dianjurkan bakti kepada kedua orang tuanya. Walhasil dengan kejadian itu tadi akhirnya apa? Kita kawan mengambil pelajaran di antaranya ketika bermasyarakat, kita kada kawal langsung menghukumi lawan jiran tetangga kita, menilai bahwasanya orang itu kada baik. Kenapa? Karena tadi bisa jadinya komitmennya menjaga apa? Menjaga perintah daripada suaminya tadi. Ala kulli hal kana bintul ukh, anak bini apa bintul zauj adalah anak tiri kita. Zaujatul ab atau istri daripada orang tua kita. Mama tiri. Kalau misalnya abahnya terbarung bagus jodohnya bisi bini 4, maka istri daripada abah kita itu pun kita pada batal juga. Zaujatul ibn, kemudian lagi di antara yang kada membatalkan karena pernikahan itu di antaranya zaujatul ibni, istri daripada anak kita, minantu, iyalah minantu kita nang nyata kada membatalkan lawan wudu kita juga. Jelasnya pola nggak punya minantu lawan mintu kada batal, berarti mintu lawan minantu pun jelas kada batal. Itu di antara nang mahram tadi, ada di antaranya karena nasab, ada di antaranya karena susuan, ada juga di antaranya karena pernikahan. Nah, antara laki lawan bini bang, suami istri nang kayak apa? Menurut mazhab kita Syafi'iyah mutlak, apabila suami istri itu bersentuhan tangan maka hukumnya batal. Bersentuhan bagian kulit adalah selain yang 3 tadi, yang apa? Yang gigi, kuku dan rambut tadi, maka hukumnya batal. Beda dengan mazhab Malikiyah. Kita mazhab Syafi'i, suami istri itu batal.
Alamunnya nang laki jar beda mazhab lawan nang bini bang kayak apa? Kasihan nang bermadzhab Syafi'i lah. Iya kan? Mbahnya tuntung bu udu japai nang laki nang bini bahasa hulahang bu udu sidin. Nah, seandainya ada perbedaan nang kayak itu ya tentunya harus ada saling menghargai. Dan kayak Imam Syafi'i lawan Imam Malik gensin saling menghargai, ya. Artinya kada nang menyalah-nyalahkan dah kada. Dan yang pastinya pintangan perbedaan antara masalah furu'iyah dalam ibadah itu biasa. Perbedaan pendapat dari segi masalah furu' atau cabang-cabang ibadah itu sebenarnya biasa. Kalau kita sebagian ada di antaranya, misal sehari, 2 hari, 3 hari, 7 hari, selawi hari, 40 hari, 100 hari misalnya, bacaan tentu ketika ada yang meninggal dunia di antara keluarga, yaitu furu' di antara atau cabang di antara cabang-cabang ibadah. Kada perlu dipermasalahkan sebenarnya, kada perlu dibesar-besarkan. Ya kan? Bagi yang hendak pakai talqin silahkan, bagi yang kada hendak pakai talqin pun ya terserah. Bagi yang hendak berarwahan sampai 100 hari misalnya ya silahkan, namanya ada kemampuan. Bagi yang kada hendak pun jangan menyalahkan. Ya kan? Bagi yang misalnya hendak bermaulidannya silahkan, bagi yang kada hendak bermaulidan pun ya terserah. Cuman jangan saling menyalahkan. Kenapa? Karena kita umat Islamnya kayaknya sengaja diadu oleh bebuhan kaum non muslim atau orang-orang kafir supaya umat Islam kita terpecah belah. Yang pastinya selama perbedaan dari segi cabang-cabang ibadah itu kada perlu diperbesarkanlah. Lain halnya masalah asasiyahnya, bintangan nang rukun iman, rukun Islam. Nah itulah kalau sudah ada perbedaan berarti perlu diluruskan. Kalau masalah yang lain daripada cabang-cabang ibadahnya aja, modal nang kayak nang seikung bekunut, nang seikung kada usah. Nah itu diantaranya. Seandainya ada yang menyalahkan kita betalkin misalnya betahlilan, itu serahinya jangan diombat kita main madahkan. Jadinya misalnya kita salah paham menjar apa betalkin betahlil misalnya, jangan juga kita membalas. Itu karena mungkin ketidaktahuannya mereka, ya kan? Ini bagi orang ada menghujat lawan kita membalas menghujat lawan mereka, lalu bahwa jadinya ampik kayak buhan kafir adalah walhasil isyraqa sudah. Ayyakuna bighairi ha'il. Kemudian yang kelima itu bahwa tidak adanya dinding atau yang menghalangi. Fala naqda idza kana bainahuma ha'ilun walau raqiqan. Maka tidak batal di antara kedua bini-bini lawan laki-laki yang bersentuhan itu apabila ada yang menghalangi sekalipun tipis. Ya Pak, sekalipun tipis yang menghalanginya maka kada batal. Sama modal nang kaya sujud sehelai rambut jar misalnya pintangan tipisnya. Nah, lamanya sebagian dahi masih ada yang menyentuh lawan lantai ketika sujud itu kada masalah. Ya kan? Kalau ya rambut kita misalnya panjang ketika sujud kan gugur separuh misal. Lamunnya separuh gugur tapi sebagian yang masih ada
menyentuh kah atau kopiah miring gitu misalnya, nah ada dahi sebagian masih takkan dahi apa tempat sujud berarti masih. Jadi kan kadang-kadang ilmu orang bahar itu bujur jadi kada boleh jarak anu sujud tahalang rambut pintangan tipisnya, ya kan? Ini selambar dua lambar atau nang sebahagian rambut aja nang menutup lawan bagi sebahagian dahi kalau jadi masalah. Jadi kada perlu nang hendak sujud kena menyisih, ya kan? Supaya jangan sampai selama kita yakin bahwasanya dahi kita itu kada tertutup lawan kada menghalangi ketika bersentuhannya dengan tempat sujud, maka kada. Jadi yang masalah pintangan apa tadi, pintangan bersentuhan yang menghalangi daripada bersentuhan antara dua kulit tadi pintangan tipisnya, ya kan? Asal merata, lambunnya tipis tetapi sebagian ada yang terbuka, yang secara langsung berarti tetap batal. Atau biarkan baju tapi ada yang sebagian nang, ya kan? Kalau misalnya saking tipisnya tadi. Jadi kada mutlak kalau nang pintangan nang sehalainya itu pintangan nang halusnya bukan tipisnya. Kayak nang masalah sujud tuh kadang-kadang kan orang ada saking hati-hatinya lalu banyak hendak sujud menyingkai. Kenapa jadi orang bahari kada boleh rambut menghalangi ketika sujud. Iya lamunnya sebijian lalu lamunnya nang sepagi sebahagiannya kada jadi masalah. Walhasil pintangan nang mendinding tadi sekalipun tipis bendanya nang menghalangi maka kada membatalkan lawan wudu. An-naqidur rabi' bagian yang keempat yang bisa membatalkan wudu. Terusakan kah atau sambung akan datang kah? Isyraq sudah lah. Ulun kada bagawi kada apa ulun menyopian nang bagawi kasihan kena kalau terlambat ke kantor. Terusakan kah? Alang-alang mudah. Tapi ini nang alang-alang tujuan nyaman lah. Ya kah? Supaya penasaran apa bang sambungannya jalan pulang insyaallah dalam kesempatan yang akan datang, ya kah? Ampun maaf ulun mudah-mudahan apa yang disampaikan ada manfaatnya khususnya lawan pribadi ulun dan mudah-mudahan kita kaum mengamalkan dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majelis ilmu segala dosa dan kesalahan kita, dosa dan kesalahan kedua orang tua kita, guru-guru kita dan tetangga kita dan saudara kaum muslimin diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala lahir batin seumur hidup dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majelis ilmu segala hajat-hajat kita baik hajat dunia ataupun hajat-hajat akhirat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala bil khusus dari orang-orang yang membantu atas makmurnya masjid ini. Mudah-mudahan segala hajat-hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberikan kemudahan oleh Allah untuk bisa berziarah ke makam Rasulullah baik ibadah haji atau ibadah umrah, dan mudah-mudahan kita seberadaan semoga khusus dan segala kaum muslimin selalu diberikan iman yang sempurna, mati bahwa iman dapat mengucap kalimat la ilaha illallah di akhir ayat, masuk syurga bi ghairi hisab, berkumpul bersama dengan baginda Rasulullah dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa qul salih bil qabul ila hadratin nabi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalom al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرباتنا في من تولك رب وفقنا وفقهم بما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزقنا كل حلالا دائما واخلا اتقيا على من احضر من خير ونكفى كل شيء. ربنا اصلح لنا كل شؤون وقل ربنا رضا منك العين وقضي عنا ربنا كل الدين قبل ان تاتينا نسال المنون وغفير واستر انت ومن ستر وصلاه الله تغش المصطفى وان الحق دعانا والوفاء بكتابه للناس الشفاء وعلى الاهل الكرام الشرفه وعلى صحب المصابح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رزقك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعل من خالف امرك واعصم. حسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين في كل لحظه ابدا الا خلق ورضا نفسه وزينه عرشه ومداد كلماته.
Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ampun maaf minta halal minta